Tini 52nd Foundation Day, second day. O pandani achukphang chini President borom gwnang Biswajit Koloi, tei joto Central Executive Committee, Division, kwbangma division phainai Longtrai Valley, Roisabari, Town Committee, South East, North, South, jotono TSF ni wngwi norokno chwng paiphlaiya hambai. Chwng tini specially leadership ni je meeting, chwng aswk pandemic tei Durga Puja ni twi chwng mass gathering khailiya, agini decision najak. Aboni bagwi division wise char panch jon leaders saino chwng tini o program chengo. Foundation Day ni twi chwng kwbangma kok khwnalaikha, TSF ni activities ani se swkang kaham kaham lecture, speaker kok sai kwlangkha. Jotono nangmani kok, kaisa bono aro khibijaknai kok kwrwi. Jotono kubui. Ang aswk time jora nahaglak. Chwng TSF ni history khwnakha, TSF ni achievement wng khwnakha. Tabuk aswk achievement wng tongmani, but chini publicity kom. Norok jotono saimano TSF tamo tamo khaikha. 1968 ni simi tini 2020. TSF tamo tamo khai chini besibak borok thanino lack of knowledge chwng saimaya. Phiya bebak samung je manwi tongmani a jaga TSF involved. 68 ni simi jemon Kokborok second language, Kokborok je Tripura state ni language wngkha, ar 100% credit TSF. ADC manchini, je TTADC chini lifeline tabuk hinjago chwng kaisa asai tongo abono simi. TSF ni joto 100% aro contribution. Je chini culture, heritage, rignai borok je kanwi tabuk chwng tong tongmani. TSF ni. Tini NIT o je chini borok porima tongo reservation 31% o 7.5% tumani TSF ni. Agartala Medical College o 2009 o chini borok ma poriya wngwi medical ma poriya joint entrance problem o. Aro bo chwng solution khai rikha TSF. O joint place tini bumung swlaijak tongkha. Abono teisa movement khaiwi narakha TSF. Robi Liton bwtharjagwi bini bagwi chwng lagatar continuous movement khaikha. Ultimately chwng amno success romri maliya, but chini je samung khaimani aro TSF tini post jara professor, assistant professor 2017 o reservation twlangjakya. Chini borok candidate tongwi borok fulfill khaijakya. Abono bo chwng movement khai solution khaikha TSF. 2017 o Agartala o chini borok rok bujagwi 200 jon borok moto Tripura University o porinai distance education o exam ma riya, fail wngna nang tongkha. A jaga o TSF thangwi solution khai rikha. Amhai kotor kotor issue kwbangma tongo. Tini chikon chikon issue thangri. Tini Osa mwtai hai jorao Udaipur o chini borok rok bara tongwi bosta o dawi twiyo khiklai rijakha pukuro. Sei chwrai rokno banchi rwi tini Umakanto hai chwrai chwng admission khai rwphaikha. Bara sei ma tongkha. Abo norok saimana nango. Phiyaba jara je sak sak klaijak borok simi saimano. Tini exam ma riya buini bon dagomo jaga exam ma riya aro involve sak mangkha TSF. Tini JD Mondal kahai history ni je detection khai tongo. Kwbangma borok Facebook kok simi salaio. Kunu step naharnai kwrwi TSF instant action naharwi logi logi chwng movement khai abono chwng success khai rwkha. Madhav Bari kahai jagao CAB no chwng continuous movement khaimang khaimang Tripura, Guwahati, Shillong, Delhi Jantar Mantar je bamsak chwng khailaikha, guli chakha, minister bai malaikha, MP bai malaikha, chini je shokti tongsa chwng proyog khaikha, phiyaba abono chwng success khai maliya. Phiyaba TSF chwng siring siring tongya. Chwng koita jaga khe nuk tamo, TSF tamo khaikha. TSF tamo khaikha. Kwbangma borok question sabo TSF tamo khaikha. Nogo achugwi social media o swngo TSF tamo khai. TSF biyang kwma. TSF no kebo ri chari chariya. TSF no nwng vote ri pass khariya kho. TSF je kunu issue o, je kunu samungo chwng achugwi tongya, chini je Lama tei chwng choli tongo. Aro kebno chwng advice nangya. Nogo aswk sudo blame khainani bagwi simi chwng TSF khaiya. Oro kwbangma borok chwngno swngo. Ang o borokno swngnai nogo aswkgwi simi tongwi kebno advice ta rwdi. TSF ni samungno nwng naisikdi. TSF ni samungno aswk TSF khai tongo sinse. Tabuk jora chwng compare khaijago, swngo koyekjon borok tamo khai. Jephuru je borok jemon rokni teacher, teacher o 31% maintain khaijakya. Teacher ni borok chwngno sapaiya chini bai khaidi. Nurse chakri tangjakya chini borok. Wanjwi khe fulfill je sorkar je maintain je policy 31% abono fulfill khaijakya. Aro TSF khorang ma tisao. Nini thangnai yaron technical porinani 50 jon tlango, a jaga bo 31% chwng maintain khaijakya. Aro bo chwng solution khai marikha. Kokborok diploma paijak, PG paijak, hajar hajar kwlai thangkha chini chwrairok. Ta hajar kunu school o phano Kokborok teacher permanent kwrwi. College o kwrwi, university kwrwi. Bini bai khorang tisani TSF ni tisai tongo. Saimaya khe chwng bwswk jora success wngno, but chwng abono haino phiyok ta riya. Chini tisa tei borok chwngno kok rwo, chwng ma naisingnai. Bet TSF rok amo hai khe tisai tongo. Tini thaini da jom bwsai kwlangkha chwngno, muitu khai kwlangkha. Shillong hostel, se Shillong hostel no CPM ni amol ni simi chwng Radhacharan Debbarma CM bini thani memorandum rikha, a time o borok Tribal Welfare versus TTADC. Kaisa kaisa blame khailaio. Amo chini under ya, bini under ya. Amo hai khe CPM amol paikha. Tabuk BJP IPFT amolo minister form khaimani loge loge no TSF rok sei tewisa Shillong hostel no construction khaina bagwi chwng sudu Shillong hostel ya, Tripura ni kwbangma hostel no romwi special Shillong hostel no twi chwng thangwi memorandum rikha. Kok rikha, instant bobo sanction khaikha, ang je khwnaman 10 crore sanction wngkha se Shillong hostel ni bagwi. Phiyaba kuno ekta odrisyo karone tini sei samung tabuk pending o kwlaijak. Chwng obono twi chwng inquiry khainai, chwng swngwinai. Already sanction wngjak, CPWD thangwi inquiry khaijak. Phiyaba ei Shillong hostel tini tangwi omo hai kwlai tong. TSF sudu omo hai movement no simiya. Sara Tripura o borok swnam tini, leader swnam tini, bebak jaga TSF. Tini kwbangma chini leaders, political party wngwi mano, different different political party. A jagani je leader, top leader, je lead khai tongnai, abo TSF ni no. Officer, TSF ni. Businessman, TSF ni. So that means TSF tangwi chwng khaina nang. TSF omo haino borokno phwrwngo, confident, kubui, discipline, omo hai songgothon. Oroni kaham khe class manwi 4-5 bosor jora TSF khaijak khe bo poran dik de bo successful wngnai, leaders ni dik de bo successful wngnai, business ni dik de bo successful wngnai. Aboni bagwino chwng more and more TSF no involve wngna nango. Phiyaba omo hai jaga kahamo chini borok khub interest kom. Je borok nono tatal sawi, chwng bai logi himkhe chakri mano hin sanai, bini logi khe nwng himnai. MA pass, BA pass, se CPM amolo chwng nugo, se member, local secretary bo local sompadok bini ungkolok ungkolok khachigo. Same culture, tabuk BJP IPFT ni jora phaibo, same wng tongkha. Same. Phiyaba chwng TSF conference sarago kunu beta TSF khaio hwnwi kebno chwngno osubida facility ni chwngno deny khai manglak. TSF no swkang norok ma rinai. Kunu TSF no TSF khaio hwnwi chakri riya, facility riya, khai maya. Tamni hinkhe TSF bini against o kok sanani rwngo, voice tisana rwngo. Aboni bagwi jani jani yakung bai bachana bagwi nijini manthai, je nijini manthaino sannani bagwi nwng torture khaijakmano nwng legally tackle rwna bagwi TSF ni leaders nangnai. Para para, jaga jaga TSF leader ma swnamnai. Aboni bagwino chwng next leader rok bo chwng o follow, amo hai kheno follow khaima phainai. Chwng tini je oro je kuthum laimani, chini je samung khaimani, kubui samung khaimano chwng public thani ma tlangnai, chwng ma bachanai. Amo hai kheno chwng future o samung khai ma thangnai, ang swk jora naharliya. Teisa joto oro phai manjaknai, omo hai jorao, pandemic tei osa ni jorao norok TSF no hamjagwi je tini chwng oro manjak laimani, jotono paiphlaiya hambai rwi ani kok samani oro pairikha. TSF long live.